sude hapomparan ni namborumuna sian saluhut portibi on, pangkalashon i ma na dipatupa ni Raja Limbong mulana tulangnami na burju, i ma tugu ni tulang Limbong mulana na marsahaja i, dohot sadari on dibereng hami do pelantikan ni tulangnami jenderal i, Doktor Bernard Limbong na ganteng i. Ima tutu. Dohot sude hamu pomparan ni raja tulangnami Limbong mulana. Las rohanami tulang, dibereng hamu sude tu hami pomparan ni namborumuna, boru sihabulananmuna. On ma tanda holong masihaholongan hita. Nang pe nga marpulupulu generasi hita tulang, alai tong dope boi songon on. On ala ni pasupasu ni sian Debata do tulang. Boi hami sahat tuson dohot anakta si Horas sian Amerika, dohot didongani calon hela ni Simbolon on. Amin. Bupati na burju on, Bupati Gultom. Langsung dipahatop ma. Dohot sude pitu sohe, angka rajaraja bius. Sude ma ris, sude boru, bere, ibebere. Jala dilehon hamu do ulos na so buruk i. Nga didege hami ndang marsolop. Langsung takiaja. Langsung. Marpat. Nga las ro tondi ni ompunta. Amin. Jadi bereng hita pinompar ni namborumuna, hami manjalo sian hamu tulangnami na burju. Tulang Raja Limbong, hamu do tulang marga na umtua di sude bangso Batak. Jadi i do tulang, ndang na hatahata on, ndang na legenda on tulang. Alai songon i ma tong do torus. Kada hahang saluhutna. Jadi hita pe naung sahat arisan tu hita pinompar ni siampudan. Dos ma rohanta, sada hata ma hita ate. Na parjolo mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di parpunguanta pala di partingkian na uli dohot na denggan on di angka dahahang saluhutna hami sian pinompar ni siampudan. I ma na patampe goar, goar na balga, goar na bolon, pinompar ni ompunta Gurutta Toya Bulan, Limbong Mulana. Di angka dahahang saluhutna pinompar ni ompunta Gurutta Toya Bulan, molo huhatahon hami pe sian siampudan dison, podamuna do. Ajarmuna do na naeng sihatahononnami di tongatonganta saluhutna. Podamuna tu hami pinompar ni siampudan. Molo di ulaonta sadari on hahadoli na panangkokhon goar ni Ompung Limbong Mulana. Toho ma i pinompar ni ompunta Gurutta Toya Bulan, lima na marhahamaranggi. Hami ma siampudan. Jala martona do ompunta tu hita saluhutna, jala i do dipodahon hamu tu hami raja siampudan. Na sisada boru sisada anak do hita dahahang. Alani i naeng sidohononnami di tongatonganta saluhutna, tarlumobi ma di angka dahahang Limbong Mulana. Molo sisada anak sisada boru do hita dahahang, di ulaon angka na songon on, pos rohanami. Tu ariari na mangihut, manang na aha pe sipangidoonta manang sijaloonta, tarlumobi ma nangkiningan i, anggiat ma tu angka na uli na denggan di panjaloanta, di panjaloanmuna, i ma borunta songon Simbolon, ingkon rap sauduran do hita i do roha. Olo ma. Jala i do podamuna tu hami. Alani i naeng sidohononnami sian siampudan tu hamu nang tu hita saluhutna. Podamuna i naeng huhatahon di tongatonganta. Tu ariari na mangihut rajanami, di angka dahahang doli saluhutna. Asa tong tuturtuturi hamu hami songon siampudanmuna, asa lam huantusi hami di angka na uli dohot na denggan hanon tu joloan ni ari on. Na mardomu tusi di dahahang doli. Nangkiningan i sungguli di angka abang pinompar ni Saribu Raja. Taringot di angka ulaon ni Sagala Raja, bonsoluk hurang lobi 2 taon na lewat, sataon na lewat. Suang songon i ma dahahangnami pinompar ni si Saribu Raja di Batu Hobon. Apala di partingkian na uli dohot na denggan on, rap do hita dison saluhutna pinompar ni ompu i, i ma na panangkokhon goar ni dahahang ompunta Limbong Mulana. Boha dahahang doli, di hami songon siampudanmuna na so tipak dope di angka na naeng mangulahon na songon on. Di pos ni rohanami nian di angka hahang doli saluhutna, asa boi nian di tona ni angka ompunta Guru Tatea Bulan udur saluhutna dapotan jambar angka na uli na denggan songon na pinatupamuna on. I ma pangidoannami di tongatonganta saluhutna pinompar ni ompunta Guru Tatea Bulan. Jala na pos do rohanami di tongatonganta saluhutna di angka dahahang, na tong tuturanmuna hami, asa tong boi hupatupa hami songon on muse tu ariari na mangihut, boi hita rap pamudu pasahathon tangiangta tu Amanta Debata asa dapot na uli dohot na denggan. Na mangihut tusi di angka dahahang saluhutna. Ompunta na parjolo, itonahon do ra i tu hita di angka dahahang saluhutna. Dompak do marmeme anak, dompak do dohot marmeme boru. Asa unang nian tu ariari na mangihut masa di hita. Dompak marmeme boru, tundal marmeme anak. Nangkin hudok sisada boru sisada anak do hita, sisada ulaon. Manang na aha pe na masa di hita, hita do marsisungkunan dohot marsitungkoltungkolan, pinompar ni ompunta Guru Tatea Bulan. Asa ingot hita di poda ni angka ompunta na parjolo i, i do pangidoannami sian siampudan di hamu saluhutna hahadolinami. Asa tong podai hamu, ajari hamu hami tu angka na uli dohot na denggan. Di partingkian na uli dohot na denggan on pe, di hahanami songon nidok ni di angka dahahang nangkiningan i. Sabotul do las ni rohanami, martangiang do hami dompak Amanta Debata anggiat marhite angka ulaonta sadari on, manangi ma Amanta Debata dapot ma angka na uli angka na denggan. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami annon di angka dahahang saluhutna, songon nidok ni situatua dohononnami, ndang sundat pudun ndang so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum. Molo pambahenannami pe so sadia, alai tangiangnami hot do i di angka hahadoli. Alai songon nidok ni situatua dohononnami, asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok, Tao Toba do anggo parlangean ni porapora. Debata ma na martua, luhut ma hita diparorot, dipasupasu mamora, huhut marlas ni roha. Emma tutu. Asa binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan, manadintar sian habinsaran, marsinondang sian hasundutan. Asa tubu ma di hita anak ulubalang dohot boru na mora parhepeng jala pareme, tong na boi pangalualuan. Emma tutu. Asa dolok Sijambur manatapan tu Tao Toba. Urun ma hita sisada roha jala marlas ni roha. Jala si Limbong Mulana ma hatubuan ni jabijabi. Debata ma tongtong jala Ompunta Mulajadi tong na mamasumasu. Songon i ma. Emma tutu. Hami raja siampudan mardongan mauliate. Pinta ma amang hahadoli. Tupa hami di hita na marhahamaranggi, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sigabegabe, sihoras-horas, anggi. Mauliate ma. di punguan na marlas ni roha, di na marhitehite na tinolopan ni ompunta Gurutta Tiabuna, di na hombar hita tampak di pogu ni alaman, pangantaran ni anak, pangantaran ni boru, di jolo ni tugu ni ompunta si Lumban Mulana. Nangkin angka natuatua, amanguda, tangkas do hubege hami taringot di angka torsa-torsa pinatorangmuna di hita pomparan ni ompunta Tiabuna. Asa nunga dapot hape bagasan tingki on, asa sinamot na maruguruk dohot pe silang na naeng Toba. Binahen ni Lumban Mulana ulaon pesta tugu ni Lumban Mulana, rap marlas ni roha do hita saluhutna, dakdanak marungut-ungut na magodang di bagasan las ni roha. Alai na di bagasan tingki on di hamuna pomparan ni ompunta Tuan Saribu Raja. Ala hamuna ma tutu raja, Sagala Raja, Silau Raja, si na martolu i ma tang marraja, tong marlumban mulana. Ala nga tarida pandokmuna saluhutna angka pomparan ni ompunta tu Gurutta Tiabuna. Ala tangkas do tutu horong dohot pahu tahe sangkalian. Hamu do hami, hami do hamu. Hita sisada ama sisada ina, marhitehite ompunta Gurutta Tiabuna. Nangkin amanguda, Raja Sangkudang, adong do hubege taringot tu pandohanmu. Hata ni situatua na mandok, parjolo partogi, parpudi pargogo. Alani i ma tutu di bagasan tingki on. Molo pahahanta ma Tuan Saribu Raja na marulaon, mandolopi do hita na dua na tolu hali. Marulaon tu sada Sagala Raja na tandok lewat, rap do hita mandolopi. Ala marhitehite i ma tu roha. Pasupasu ni Amanta Debata. Nunga marulaon Sagala Raja, mangihut ma antong si Lumban Mulana. Alani on pe, di hamu pomparan ni Raja Siapudan. I na marhitehite on, Bapa Uda, sai dapot ma antong na di dua jumpang ma di sada lahan. Di pomparan ni ompunta tu. Ima tutu. I anak boru bere bebere saluhutna di pomparan ni ompunta. Asa dapot ma antong jolo parbulan ma antong jolo partanggalan. Dapot ma saluhut di luluan ni pomparan ni Gurutta Tiabunan. Jumpang na luluan, dapot ma na jelas. Alani i pe, boha angka amanguda, bapatua, molo so ro pe hami, songon na mangalopi tortormuna ma bereng partingkian, molo holan hata pe pangkae pangampuon ate. Boha, dos ma rohanta ate, amanguda. Jadi ma paranggonsi nami, asa taho ma na tio, ibaen ma pamahatan. Baen ma sitiotio, padomu ma sahata.